Nilikuwa tu na, nachukua simu ya mamangu naanza kuimba. Sasa siku moja nikapata nimeweza kuimba praise, nikatambua ya kwamba niko nayo talanta. Ulikuwa una- Nikaambia, ulikuwa unaimba nyimbo gani? Sasa hiyo simu ya mama yako ukishika ulikuwa unaimba nyimbo kama gani? Hebu niimbie na mimi nisikie. Baba ni wewe unayoweza, hakuna kama wewe. Sasa hapo nikaambia mamangu anichukue studio, ndio nikaimba wimbo yangu ya kwanza. Wimbo wako wa kwanza ulitoa wapi? Nani alikuandikia? Nani alikusaidia kutunga? Wimbo yangu ya kwanza niliimba mi peke yangu. Pia ni Mungu alinielekeza akanipa mwelekeo. Eh, Ulipanga aje maneno? Hakuna mtu alikusaidia kupanga maneno hii kufuata ikuendelea kuendelea kuendelea? ni producer wangu Anoint alikuwa ananisaidia nikipotea. Eh, Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni upi? Yelele iye Yelele iye. mama aleluya. Yelele Yelele iye. iye mama Haleluya. aleluya. Asif. Tumsifu. Bwana Haleluya. Tumsifu Bwana, aleluya. Ametenda mema, Huyu Yesu. ametenda mema huyu Yesu. Alright, ukunokotera kwa yogo tangani yerere iye. Uyo wimbo iko YouTube? Ndio, Alright, asante sana. Gotera kungoro YouTube gotera kwa ye Emma Mboga yerere iye. Ulitoa wapi hiyo jina ukasema wacha tuite huu wimbo yerere iye? yelele iye tu ni ya kufurahisha watu, pia ni ya ni jina ya hiyo wimbo. Ni jina hiyo wimbo. Nani alikutafutia jina hiyo wimbo? Alright, tumechumulikire bonetera no moteli Emma Omboga, oyu no moteli asorongotera gusi umwana omoke kabisa. Uko miaka ngapi? Niko na miaka 10. 10. Hehe. Kamura kande kalenga miaka ni 10. Nyaro kende achireka kamwisi kande kachireka miaka ni 10. Komo no 10 years of age wameanza kuimba, wameanza kumtumikia Mungu igona abana bake bagotera bia. Emma, kufikia saizi una nyimbo ngapi? Niko na wimbo 8. Pia kuna zenye nataka mnisupport kwa kitu chako kidogo. Najua kwamba mwingine akitoa, wewe ukitoa zitakuwa Oh. zitakuwa za maana, ili niweze kuwekea wimbo zangu video zingine. Hata mimi nikitoa. Ah, wewe ni mtoto mzuri. Sasa wewe ukitoa na mimi nikitoa, tusaidie huyu mtoto kisha na maana aweze kwenda. By the way, na wate launch next week gokuwa na tora mang'ana ayo andakerinde tunyare gusiria biegwa asorongo turagusia bana bari bachakira babwatekewa tusupport watoto kama hawa igonye koru muibori igoro abunka na otengerete TV andonsi bari munsemo chia mache mumbu muri chinsemo chiare abana buna abekera bagochaka gukina tiga tobwati banyare gukina tone kina ekeo keri kia omwana oyo nkoenderera kabororo katika uimbaji shida changamoto ambazo umepitia ni zipi Changamoto ni ya kwamba ninasaidiwa naimba wimbo moja, naenda ninaitwa kwa mkutano ama crusade ama launch naenda naimba, watu wananisupport na kile chao kidogo, naweka wimbo ingine. Sasa kuweka video ndiyo changamoto. Shida kabisa hauna hela hakuna pesa ya kuweka nyimbo zako video Ndio. hizi zenye umeweka video nani alikusaidia hadi ukaweka video Ni vile naenda naimba, wengine wananiona kupitia YouTube channel channel yako inaitwa aje Emma Omboga. Kwa hiyo mtu akienda pale YouTube andike Emma Omboga atapata nyimbo zako. So watu wamekuwa wakikusaidia kupitia kwa hiyo channel. Ndio. Nini hasa kinakufurahisha katika uimbaji na bado wewe ni mtoto mdogo? Mi na kitu inanifurahisha kwa uimbaji pia tunasaidia wengine kwa kumjua Mungu ni nani. Pia wanasaidika kwa shida zao ukiwaimbia. Ndio. Umonchumurikiriri bono buno tukunya gosanga igo ngoigwetena no mwana ore gotengia kogerera agotera. Unajua uko uko shule uko grade 5 Ndio. na pia unafaa kuimba. Unasoma saa ngapi? Una, nyimbo zako unaunda za ngapi? Na unafaa kusoma. Ni siku za wiki kutoka Monday hadi Friday. Utanipata ninatoka shuleni nafanya homework. Saturday na Sunday, sana sana Saturday ndio naendanga kwa studio ama Saturday moja na practice wimbo. Hiyo Saturday ingine naenda kurekod. Wazazi wako wanakusaidia vipi katika kulea talanta yako? Pia nawapenda sana kwa sababu wananikubali naimba na wananisaidianga kwa kunipeleka studio. Wananisaidia pia na kwa shughuli zingine. Umeenda wapi ukaimba watu wakakupokelea vizuri? Kuna siku nilienda stadium. Kulikuwa na kulikuwa na mkutano huko ya huko katika kanisa ya Embassy. Niliimba wimbo yangu ndipo nikafanikiwa, watu wakanisaidia. Walikusaidia vipi? Ama ulisaidika vipi? Kama walinisaidia nikaweza kuona studio ya Egesa. Ndipo niliposema Egesa wakanisaidia kupanga hii launch iliyo tarehe 30 mwezi huu utakayokuwa ni wiki inayokuja. Siku ya Jumamosi. Kono munchu muligereria omwana onabwate launch rituko ria Jumamosi chiri tariki ya 30. Launch itafanyika wapi? Itakuwa katika kanisa yenye iko Gembo. Inaitwa GVCC, GVCC. Gracious Voice Celebration Center. Ukifika Ogembo mtu aulizie kanisa inaitwa Gracious Voice Celebration Center. Kono monchu muligere bone kanisa ya GVC eyo gotoka chinsemo chiri chia Ogembo karwa ikire gabo Ogembo nabo okonyara komanya ase kanisa eyero borere gabo ase omwana oyo emomboga arachi gotwara launch yaye rituko ria Jumamosi ase ganga yokonyara gomosira anene kone kibuna ngonyara are gokinia ndoto yaye yoboteri naye kagenete na amasomo nabwate talent buna otocha kamambia ekego kia omonto abwate ekego omonto abwate tigetoke chinguru tomwa amagoro omwana gakonya gokina enere ekego kiaye ande akemabera mambiende nabo okonyorana omwana one obiokire obeire monto monene okorere buya ase ensemo yoboteri eria anyare koimokia abande. Nyimbo zako umeimba na mtu ama umeimba peke yako? Nyimbo zangu zingine za kwanza nimeimba peke yangu. Pia ule rafiki yangu mwenye mlimuona hapa tuliweza kuimba wimbo na yeye. Wimbo umeimba na yeye inaitwaje? Inaitwa Ramboroko Boko Kwao. Ramboroko Boko. Si niimbie kidogo tu nisikie venye nani. Alafu tena kuna ingine tuliimba na mamangu ya Kikisii. Inaitwa Tata Ntube na Manyinga. Hebu niimbie ile mwimba na rafiki yako mwenye alikuwa hapa. Ramboroko Boko Kwao Rambara. Ramboroko Boko Kwao Rambara. Rambara sobai mabwane Rambara. Rambara sobai mabwane Rambara. Tata. Alafu ile pia umeimba na mama yako ni gani? Hiyo yenye nimekwambia inaitwa Tata Ntube na Manyinga. Hebu niimbie kidogo. Tata nigongo.